Un editorial ku, manera nos bisa awenochi, a bai den aire pa promé biaha dia 30 di sèptèmber 1996. Pues faltando 3 luna pa nos kumpli 20 aña di eksistensia. Ku kambionan den tempu, den ekonomia i den publisidat, ta hasi ku ATV lo mester muda i drenta un otro lokalidat. Pa despedí di nos kas for di unda nos a transmití momentonan di tristesa, di alegria, di emoshon, ta trese hopi sentimentonan miksto. Wel, awe ta e último edishon di Notisia Awenochi di nos programashon regular for di edifisio aki. Ora ku nos wak bèk den e tempu ku ATV a kuminsá ku su produkshon i transmishon, eksaktamente 20 aña pasá, tabata base di un vishon pa diversifiká e balor rekreativo di televishon. Un televishon den kua kada televidente por rekonosé su mes, pa e por disfrutá di un variashon nunka bisto na Aruba. Nos serie di dokumentario, Siman di Buki, Siman di Anne Frank, Siman di pelíkulanan klásiko, e perfil di nos baluartenan, i asina nos por sigui menshoná e serie ku nos a deleitá nos hendenan ku a perkurá e dedikashon ei. Nos shownan manera Mecca, Mecalicious i Suave, tabata furor di époka, ya ku e hubentut tabata parti di organisashon i produkshon di shownan aki. Den deporte, ATV a organisá su propio programa boxístiko, ku tribunanan yen na Habana i despues na Renaissance, ku selebridat invitá manera Sugar Ray Leonard i nos propio i mas famoso i legendario Sugar Boy Nando. Nos kobertura di futbòl, di Kopa Mundial, Kopa Amérika, Kopa Europa, entre otro, a bira kada biaha fiesta nashonal pa siman largu, danki na hopi input di nos prominentenan sosionan komersial. E anual i tradishonal transmishon bibu di kompetensianan sea di futbòl lokal, tènis, basketbòl, paso fino i asta natashon, ku ningun hende a logra di hasi na nivel internashonal manera nos a hasi. Nos notisianan, manera Notisia Awenochi, indudablemente a habri wowo di nos komunidat ku un notisiero por ta rekreativo i divertido, asta ora ku tin notisianan duru. Nos personahenan a bira selebridat, dor ku televidente a aseptá i karga nan komo tal. Nos notisieronan na hulandes, ingles i mas na final na spañó, tur tabatin un aksento otro i un formato diferente, práktikamente kompitiendo ku otro. Nos transmishon bibu ku nos Truck Live, for di tur skina di Aruba, den último kresementunan, tabata e impakto di mas grandi riba nos isla pa añanan largu. Nos semper tabata pendiente di pueblo, skucha nan opinion, biba ku nan preokupashon i selebrá nan logronan. Den nos 20 aña di eksistensia, un persona ku sin duda a duna nos su koperashon, su komprenshon i sosten, sin reserva, tabata Shia Lichtenstein, propietario di Royal Plaza, sede di ATV desde su inisio. Nos a hasi hopi kos grandi i nunka bisto for di Royal Plaza. Danki na su persona. Awe, nos ke yama danki pa su aseptashon sinsero i di nos komo persona i kompania. E situashon a kambia den último aña i ku awe nos ta nos último dia di transmishon di Royal Plaza, no a kambia e rekonosementu i afekshon ku nos tin pa su persona. Tempu a kambia i ATV ta realisá ku e mester reinventá su mes. E mester modernisá i rehuvenesé, kreando atrobe e tipo di movementu i efekto wow ku a tene hopi hende lantá pendiente i ansioso pa loke e ta produsí i transmití, loke el a hasi 20 aña pasá. Awe, lo bai hasi esaki for di su un propio lokalidat nobo i sentral. Nos ta bandoná nos kas di tantu rekuerdo i logro, nos ta primintí ku den nos lokalidat nobo, den edifisio di Niki Habibe, den Kaya Grandi, ATV lo kuminsá un époka nobo ku ideanan grandi i inovativo. Nos ta spera, manera semper, di por funshoná komo e binomio di boso na kas. Komo boso sirbidó di mesa rondó tur 20 añanan, mi a duna sentido di mishon spesial ku nos televidentenan meresé. I mi a hasi ku hopi dedikashon i amor. Pasa un bon nochi i danki pa tur e atenshon ku nos ta hañando den e último simannan. Esei ta pues palabra di nos direktor señor Tom Pieters ku e ya ku tur e mensahe i e palabranan di bo bisa di despedida pa e kapitulo aki i promé ku nos bai sigur sigur nos di Noticia Benochi semper Ta ta tene purba di tene tur e konekshon ku e televidentenan tambe i den e kaso ki Kadochi ku su deporte, ah Kadochi, i futbòl sigur. No, bo mester semper na final hopi televidente ta pendiente kiko nos dos ta bai diskuti un rato, sea ku Aishel òf ku Franci, tur esaki e partinan ku nan ta sinta wara na final di e notisia. Pero nos bai bèk den historia di ATV, hopi hende por e futbòl mardugá di Korea, Hapon, shownan tabata un luna duru di transmití futbòl mardugá. I bo sa ke ta dushi? E hendenan ta lanta wak futbòl mardugá, Ronnie. Asina mes. Esei ta un parti ku e reakshon ku bo ta haña di e pueblo, e weganan mardugá. Diesdos or un wega, dos or, kuater or. Ah, ai ta te ora nan kuater wega pa dia, bo ta keda na ta kos tan bunita ku a sosodé aki na ATV, pero nos ta djis bisa, nos ta topa un djis aki bèk, ah. Ta asina ta, Ronnie? Asina mes, asina mes. Sigur ku si, asina nos ke Nos ke bole enfatisa e gratitud ku nos tin pa nos televidentenan, pa ATV kompleto i sigur pa ku Noticia Benochi. Manera nos a bisa, nos ta sera e kapitulo aki i keda pendiente pa muchu mas ku ta na kaminda. Sigur ku si. Di mi parti tambe un danki na tur televidente ku pa binti aña largu a sostené ATV aki den e edifisio unda nos ta aktualmente, pero ku pronto un kapitulo nobo i sigur nos ta konta un biaha mas ku boso ta sigui Ku nos. Korekto. Bueno, asina tambe nos a presentá Noticia Benochi. Sigui den sintonia di ATV. Awe nochi, Trend Alert. Danki pa sintonia i nos lo topa. Asina mes. Te aki rato.